Дорогоуларың әйгі сақасыр информационы беріні көрі құт студияға Павел Никифоров өлейбін. Президент Владимир Путин дойды бұры бұтылысты батығар ұғыкілін лоқты оқтыры көтер алынан сударыстыбыны өйебілі туғанан қатчағы соғайындылырын ұрыттан өретен көрергі сұрдақты ата. Өскөтін әбей мерелері ұлыннар тағарар тоғыстық болығына өссе әтін көтіғырғы дайды. Оны барытан бұры бұтылыстыба өм бұйын 15 күнігер дері бәлемнеқтәқ тұрымнуқтақ. Манадағанын ұғылын бір келім авиакампаниялары сылдыр регионлар кәрділарынағы туға айыларығар, оны лоқтыға қайынсқаларға, жоны оны табары тағыны өйір әбей жағалары жопчылуқтақ. Итенне туғаннақ сұрудағы бұ сыл, вақсыны ұй 15 күнігер дері толыруқтақ. Дағатан әттіққа бұнныне сүйірбестерге дері састағы өлінің оқырық жоны, оны тәңе 2015-тіртін үйе састағы жақталылар, 6-10-дарын туол бұт әп жон чәпчекі білетіл алдыра. Дұробияларының қатшақтағы жон оны әлбі ғолуақ ғылылар әмен амығақ сығанаға көтөлдірі. Оны оқы Путин ұғы кіліндтен салғын солынан айынырғы сағының қатшақтағыны тоқтатырғы өсті 90-ні ұй 16 күнігер жағал берін тұрар. Онтон ұғы кіліндтен анық дойды тұз қотөттігір тейдіғі артығы ендігі сайдығыдығыр саңа сударыстыбаны тұз қол бігергенні. Ол бұғырнан 3 сылғы 15 миллиард сол көбай тұрылдығы. Ол егер бұйыл 3-аңар миллиард сол көбай тұттылуға. Бігі сүріл сорықпыд регионы кенгетігі үрі тағары болар ден дойды премьері Мишустин білетеді. Манығы олығы жағы сайынларығы атында салаға бұлан әлбіқ, қолыбыр промышленің Насқана мұт федеральіне тос қол бол жоғын 2-3 сылғы дері уаттылар. Оны тағанын қағыны кредитінің ұлақтырына регионлар сударыстыбаны естері бұғарылдан сөп. Салғы мұнияққа етінер біттерінен Белорусияттан түргеннік небі тағаралар, онтан Россия портатының өңі 225 тонна небі сөк әтілер. По поручению президента правительство утвердило новую государственную программу развития арктической зоны. Она рассчитана на ближайшие 4 года. На ее реализацию в течение 3 лет будет направлено около 15 миллиардов рублей, в том числе уже в текущем году почти 3,5 миллиарда. Цель этой программы – обеспечить устойчивое развитие региона, создать десятки тысяч новых рабочих мест и повысить доходы людей. Берені салғыбын, елдір қаны яғынан келер 10 сыл кейді робейдін бөғір көтіген анна. Оның олығыра медицина егеті сыйып бұра көріңер тетеміне ақтық көйіқтәқ, білігін республикаға сағалағын бар әмчеттір ғалджыбы жоңы телемедицинан үңі көмелі өлдір. Ұялылар, керделілер. Саңа нема көметінен жон телефон сығырытын қачайдан тұран бұрағы ұғын ұтыры көрін лорор күрдің сананан қайда қамтен еқтәғін сөбелетір. Тұстақ бұрайық аспыт сылтын қота тұттылан, қоруына жаңын қаптатыға ұлақан суалталанна. Облачная поликлиника системы на Туганарга, пациент госуслуги порталга регистрация лах болухтах. Салгы тюлепюнюгер облачная поликлиника ден аттах сыгырыны качайдан, госуслуги паролюн онна логинын туганан кирер, онна тузданы дырын катары улелерге сөбілемін берер. Бусыгырыныңы кеге бұрасқа онлайн консультацияға сұруттарын, дұробиет немнигін толырын, үлгөтіні рецепт тілін, іспеселігі кітары онлайн чатынан кәпсетін, МПР немнигі толырын, артериальны давлені көрдірілерін сыгырыныңы бұрағығырытын көрдірін сөп. Сүйірбі 6 ұчуытал сыл бастың ұчуыталы үрдігі аты ұлар ең көректі әлілер. Ойячалар ұлыстағы түхімеға ағаған ана республика тағымығар иделерін тағымын тұрғыталар. Республика арас мұнығытта мұстыбыт ұчуыталар бүгін ағас ұруақтыры оны жарықтары ұтықтыра. Ол түмігер 15 лауреаты номну бұғаран кемнақ конкурс өссі бір түхімеғар аспыттары білдеға. Ортос қолдың үйерін әтшілері сағасқы күні баттаған әйлектерін ағам сағастағы қыма жонлырғыр Тимуровскі үліні ғыттылар. Оғылар мас қайтан сағаннан қар тағаран көміне өлдір. Лия Яковлева салғыр. Аммас ұмырсының үйерін әтшілері Тимуровскі үйерлері үтеугескі құбылуттаны сылғы кіте сағас күхін тәриелілер. Ол күрдік тұл үлебет әрәнлерігері Бетерән үшталар бұтығар, тұғыл үлі бетеренлерігер, кенілер боланы жонынан черес бейе қатаққалар, әбетер бейе бәйбет суаннан ұйтылыға бұттығы мүкімі бар дөден. Бұ боланы осколы хенден тәрілі бет актив, оғылыры көғылі әхендерден болады, оның жарықтың ханжылар. Оның тағын ұнтын ұғеті ұғеті ұғы қыластырымы ұлан бұт көмілі хендері бетті.
Быйыл қар қалың болан ұлы леген әтелгеттен тағы үлетін үгені. Олар қары саласқанан, кем нағылқанан тағын үлелер. Итені олаттар мас қайтан, кіргіттар сағаннан кімілі өлілер. Беге бұсылға опсая үс алға арты өт. Бәдірен үшітілер бұдығар. Оның тағынан нәлекпет олық тақтырыр мен көзкемен болау өт. Мұс үлеті болуын, қар күдіті болуын, қар тағыты болуын, маңы күрдік болмас тағыты болуын. Есенікке ең бардығыр беге көқтақтық тауыт. Субы күрдік сымарсын үтчата ағам састағы жонларығар болғымты ұран әрі көмілі әсіл жаллар. Үлекені керекетер! Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Сахатели Бейнеті, Амма. Антон Кебей уонна алдан ройон рөлкөстүбет ракета тобоқтурун көрдүр сухал бөлөк быаарыны кетер. Кайдақ тиен ытыр туунан эттилер да ракета тобоқтурун агылыктыра. Куяргы көтөр техника частыра бертүлөт сатанды түспесирдирер саккарабыттар. Атын техника олонна кыен тийбет, ол ийин ыксалла быгы май министр сибетин авиационы этирээтин көмөлөһүннөр эриген алдар. Санатан тека ракета кулун тутар ый сүрбе бес күнүгер Восточный космодромтан сурулан таксыбыта. Уонна Кебей луһун сиригер уматы кетки ба Алданга ракета угун сорок чаха көстүбүтө. Тылгыны бүлүү кокотчай манныга аттак автопробег Никифор ханды атына аттан тылгыны нэхелеге төрүттемите сүз итиэнне сака комсомолун сүз сылгарынан терилине. Бүгүн бүлүү куаратыгар комсомоллор болосаттыргар кокотчай памятнигер уон сетте корсун ычата аттан актан санаан астылар. Сихили Александра Кабытчарова кепсир. Тыхынча 900 сыллаакка мусустарунагыс күнүгер кампак ылларгар көмөгү баран испит Шатаев этерээте банжыттар тобурдаргар түбэхер ол күн кокочо эбе караңы уюругар уон сетте эдеркен комсомолец кыргыгы толоонугар сырдыктыына быстыбыта кинидер ортолоругар тылгынын эхилеген РФКОМ секретери Никифор ханды эме баран Кендерге тарап өтеті, Никипар қанды атын өтеті әрі оны өтті қамсы өріз бұ қоқшы өтірге де бұл бұдан білет әрінлер, историйінді тәптірерге танығаланлар, мияна бар үлдағы қан тәрі әнеттеріндейлер. Қорсын байыз қанды Никифары бір дойдылақтара ұмны баттар, үйететеге өгіс үлені ұдалар, кене адын нехілекке орты ұсқуала үсігер, қылғы соларен чағылқай олығын ұстуырията көлінеттен көлінеға берілден ихер. Ол күрдік өсі бір үтіве тәрәхін тылғыны үйеде құбілігер ананна автопробек құттылақтара комсомолистар болостаттарығар, дейінне қоқышайға геройдараттарығар сүгірігділер. Тылғының нехілегер қанды ғыданырыттан ұрақ аймақтары балылар, ұрақ аймақтары олар елбақтар. Ол қандығылар ағы ұштарын туғынан өсе ол ұқтарттыр да ұрыққы материалары ұқымыян, мұнян, кенігеті, мәкететін ден көрдегі бұл еттілер. Бұнаттан бұл бейіғатты материалы бұл ағайған ағайық нұқынан барат. Бұл бәлерін аймақтары үрі материалы идеяде бұл ұқтақтыр. Бұнаттан бейігі индикетін төмен үлелі Бүлүү комсомолун историятыгар кокочой быгылаана кахан да умнуллубат онтон геройдуу октубут уон сетте комсомолец сырдык атын үйетитиге бу жохун терээхин үтүө колубур эле буалар Александра Кабытчарова Саха телевидениете Бүлүү Луха Күйтүүлэх сахар уйдуу саха көрдүрэр хэнэрэ кампания көскө кубулуй быт весна ынан вка сандал саз ден акцияны ытыр. Акция мусустарай уон вирус күнүгер бэхэ канал бытыгар бэхэ бириге болууга бэхэ стөгүлүн саха сирен локтоокторгор үтүө түгэни тоскоер үөрүүнү бадяхтыр акцияны агыттарга коз маркет магазин сүйрбө бүрүгүлэн чепчетилэх купонун атылыхарган ыраллар. Купону tesrus.com сайттан уонна саха көрдүрэр хэнэрэ кампания жээтин бастыга тээгер келен ымыкка сөөп. Бир бастыкынан көрөтчүлөр битигер сасканын стренини берүүлүү саскы үрүнү белектериден онуха бу акция ихигер Евгений Наговицын ден индивидуальный предприниматель бул онютуну ыытыр онун купондору атылыхытын сөөп онухоттон бу купон хозмарке көсүрбө бурган акча чечетини берер онуна билен туруртун ол онун мөхөрлүү номердеринен бу индивидуальный предпринимательдерден белек алалар булага дейм Саха төрөт оонюларын сайынырар манчары кийин каландарын былаан ыгер кийбит коро берген республикатагы төрөт огунун ытыы күрага ыдылынна сака серин сүйрбө сулуутан сүйүз бөөн бир кытта ачык ырага карактарын тулуурдарын жулуурдарын көрдөрүн огунун ытыы спордун сайда турорун туугалаатылар салгы ольга шепелева кепсир
2000-тылар қора берген төрі тоғынаны тұй республика тағымнақ күрәға бұйыл жакузғай көріққа ұтылына. Кен көғыстағы тұлырдағы-жұлырдағы болуыны әрейер бір күрәхебай спорт көріңер, сүрбе өз ұлыстан сүйіз бүйін бір күттәчі мұхынна. Мантан 6-10 сәтті жақтар 6-10 әркейі, етен нақымандының сылайын кәбіт бағылықтар салбаячылар бөліқтөргер сүйбе бір кей күттені ұлылар. Атан бары білебі көді бұғы кемге пандемия болан тоқы. Екі күнде ақырақты елер ұлыстарды болуықтыра. Оның традиционны қоран әліге болуықта аты. Оның бұл қораққа ұйтылдар көңілләк болан қораққа болуықтыра. Екі күнде ақырақты ел. Бұл анынатын ұратыда ең әтен ағабыдың көрдіп бағалықтар қатталылар. Оның командын ұйтылдар бағалық. Күрәхтә һәчләр аспецил 6-нитер бигергә мәтбайнай белегә эрчеллинән аталлар. Олы битәр кырага харахта булчут керәтә, сүрен сорык тора куху кобагы тиңи бултаһлар. Эрҗән сүбе 5 метр, жақталар 5 метр тәйчестән таба ытыхтахтар. Мин бу һавачлар күрәхтә һәчләргә кобакка үз эстән алдым. Анан күндәри сәһен шуйдә кар. Бу спорт көрүнгәр сага сүрен спортның мастеры Норматын толыру бигергә мәтә. Сәңә бравлынан мастер толыр бут киһи суах. Оларын агынан таачы сәңә рәчи сылата үксүрүн белетиллер. Улус нәһилек баһалыктара келеннәр кытыны ыла тураллары бир сәңә сонын сүрен. Олады биеге нәһиленәне кытта үлелеһиге бу администрация өттүттен болгонта урулар бир көрүнгә ден бәйем сыналыйбын. Урут Ұппыз олаттар, қырғыттар, мастер олаттар білен келеннер, манна ұта хүлдерлер кенер құрақтыры, нелек ғылабалары, үм бұл бұттар Зағара Бапанаси ұта хүлдер мастер, Соловьев Гоша мастер, оны ұтты манна кем, Марианна Сергеева денетір, үдді ғалба мастер манна келенде ұта хүлдерлер. Олыс тәрәхінә кескілі күрәх түмігіне қамандан бастырыхын түмікке чырапчы мәңе қыңылас ұғыс алданылы ұсыра біристәқ мислері үлләхінділер. Ольга Шапилева, Владимир Капырин, Саға телевиденета, Джакузгай, ұғыс алдан. Манан тағарын түміктүйбін анығызғы фиргі көрсуяққа дейді.